90 milyong pisong kantidad ni Shabu ang tuminaraka sa otoridad makalis sa bakbakon ang mga parteng inikan sa rong kotse sa compound kan Matnog Port sa barangay Calao kan Matnog Sorsogon alas 10 nin banggi kaining Sabado. Basado sa report, nakaresibe nin impormasyon ang otoridad na may maabot sa pantalan na sa rong kotse na haling sambuanga na kargado nin mga kontrabando. Namatrayon po naman na naaprehender kang Pedaya Sorsogon, Matnog Municipal Police Station, Regional Special Enforcement Team, asing kan mga kabuhan kan Philippine Ports Authority. Nakuha sa duwang sospek na sinda kabilang Yosep Arsad, 30 anyos kan poblasyon Sheriff Aguac, Maguindanao, asin Tato Kumpi Jihamin, 21 anyos, residente kan Talitay, Maguindanao. Ang total na 18,258.4 gramo nin pigtutubo din na shabu na may current market value na 91,290,000 pesos na ibabiyahe pasiring sa Manila. Kaiba man sa mga kinumpiskar sa mga sospek, ang tulong unit ng cellular phone, duwang ID kan mga sospek asin ang ginamit na kotse. Actually, nung nagkakandak tayo ng inspection is inoffer nitong ating mga suspect na i-check yung kanilang sasakyan. Yung mga illegal drugs talaga na na-recover natin is hindi mo talaga siya makikita through visual check. Nagkataon nga lang na yung ating PDEA K9 at yung K9 ng Coast Guard is nag-indicate dun sa may pinto. Kaya nagkaroon tayo ng pagdududa na yung mga kontrabando, yung illegal na droga, is siniksik dun sa loob ng pinto. Itong operation na to is very important. Dako lang ko kanina impact, lalo sa probinsya kan Sorsogon, na nagmamaot na maging first drug cleared province sa Bicol Region. So dako lang ini na bagay para sa tuyo mga kababayan sa Sorsogon, kasi bago pa man ini na ipakalat sa mga lugar, Duman, or sa lugar sa Manila, is nakumpiskata na. So nailigtas tan sa tuyo mga kababayan na maging biktima kan maraot na epekto kan illegal na droga. Sigun kay Fajardo, posibleng miyembro ang duwang sospek sa sarong drug syndicate sa Mindanao. Kasubagong hapon kan ipresentar man kan otoridad ang duwang sospechado sa ginibong press conference sa opisina kan PDEA Bicol. Kaya nga nung mahuli natin, is tumawag yung ibang regional office natin, kinonfirm yung identity nila at confirm, ito talaga, sa laki ng mga dealings nila talaga nasa kabilang to sa mga drug syndicate. Mientras tanto, nasa custodial facility na kan PDEA ang mga sospek asinahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.